Nia Morais ydw i. Dwi dod o Gaerdydd a fi yw Bardd Plant Cymru 2023-2025. O'n i eisiau bod yn Bardd Plant Cymru achos fi'n caru gweithio gyda plant. Fi'n ffeindio fe'n rili hwyl a rili boddhaol a dwi'n caru barddoni hefyd, so o'n i wnes i wneud jyst y siawns i cyfuno'r llai, rili. Dwi'n meddwl os allwn ni cael un plentyn, un person yn diddori mewn geiriau, yn trysto mewn creadigrwydd nhw ac yn hoffi chwarae gyda geiriau a barddoni, dwi'n credu bod fi'n hapus gyda hynna. Clywed be, dwi'n rili caru cerddi Llio Maddox. Mae gen i pamphlet bach chi mewn shelf fi, fi'n rili caru hwnna. Mae gen i trwy. Dwi'n caru Eagle Poem gan Joy Harjo, dwi'n caru Wild Geese gan Mary Oliver, a dwi'n caru Maggie and Millie and Molly and May gan E. Cummings. Dwi'n caru gwaith Manon Steffan Ross, felly bys ni'n gweud llechi. Ar hyn o bryd, dwi'n rili hoffi Brenig Davies sy'n gweithio'n Cymraeg a Saesneg. O'n i wastad yn caru y llyfrau Winnie the Pooh. O'n i'n darllen yr holl gyfres a wedyn troi at dechrau eto. Dwi'n meddwl bod ysgrifennu bron fel wneud rhywbeth rili cymhleth yn mas, achos pan mae popeth yn mynd yn iawn a mae popeth yn cwmpo mewn I lle, fi ffeindio fe'n rili boddhaol. Mae syniadau fi'n dod o breuddwydion, sgyrsiau gyda ffrindiau, gweld pethau ar teledu, gwrando cerddoriaeth, unrhyw beth, rili. Dwi'n caru traeth Penbryn. Nac oes, ond mae gan mam a llystad fi ci bach rhan o Griff a fi'n caru edrych ar ôl e. Naddo. Dwi'n yn siŵr, weithiau maen nhw jyst yn dod allan fel bod nhw wedi bod yn aros I gael siawns I fod mewn cerdd neu stori, a weithiau mae'n rhaid fi meddwl amdano fe, ond fi'n credu fi'n rhoi lot o personoliaeth fi mewn I cerddi a straeon fi. Dwi'n hoffi seiclo, dwi'n hoffi pobi, darllen, dwi'n dysgu wneud crochet ar hyn o bryd, sy'n rili hwyl. Dwi'n dysgu sglefrio roller derby ar hyn o bryd, a mae hwnna'n rili hwyl, ond anodd. Swn i'n gweud, mae rhaid chi darllen lot, gwylio lot, gwrando I lot o gerddoriaeth, a bod yn barod I gael ysbrydoliaeth o unrhyw beth, so swn i'n gweud cadw llyfrnodiadau, sgwennu popeth lawr trwy'r amser. Yr un peth, rili, swn i'n gweud cadw llyfrnodiadau, sgwennu pethau lawr, yn enwedig reit cyn chi'n mynd I gysgu, mae hwnna'n rili helpu fi. A falle mynd am dro I helpu'r syniadau symud o gwmpas mewn pen fi.